Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwesaseTV-ni ngesiXhosa. Isithembu sikaXaba. uXaba ubuzwa nguLinda ukuba if wayezenzele yedwa ngaphandle komseleku kwakuzoba njani, kuba kaloku umamkhulu ongumamiya wakhala esawubona umseleku ezocelela umazondi. Uthe ke uXaba yamkhathaza kakhulu into yokubona umkakhe ekhathazeke ngolwa hlobo ade akhale. Wayezosiyeka ukuba wayengakhatshwanga ngumseleku. Umamiya ubuziwe uba wavuma ukumbona umazondi ngenxa yepressure kamseleku na wayevuma. Uthe no, wayerhayela nje ukumazi uba ungumntu onjani, not uba wayevuma uba azoba ngumnakwabo. Uthe yena usamile kweliya lithi akazungena kwakhe. uXaba ngumyeni wakhe, yonke into wayefuna ukuyazi ngaye uyayazi, urayithi ngaye ngoku. uXaba akanaso ke isizathu sokuthatha isithembu. Into emenza afune ukuthatha isithembu ngamandla nje anawo. Uyarhola enze yonke into, ashiyeke nepocket money encinci, othi xa ujonga iyoze ifike nini i-15 kushiyeke le mali. Uthi udakwa nje ngamandla anawo okanye igunya analo lokuba athathe umfazi. Ebesekhala ke usisi ngowathethayo etsho uba umazi besesesikolweni uXaba, yonke into abanayo bayisebenzele kanzima xa kungoku esebona ngathi yena akadizivi ukuba naye. Umseleku ubuziwe ke uthi na ngeenyembezi zalo mama. Uxolisile ke umseleku ethi ke kuXaba into enje iyacengwa, makangamngxameli. Kungenzeka angavumi namhlanje nangomso, kodwa ngenye imini iyokwenzeka. Ethi ke eyona nto emenza amsizile umamiya kukuba akalwi, kodwa uthetha okungaphakathi kuye and akho nto inolunga kwakhiwe isithembu phezu kwentlungu yomnye umntu. Uthe sathetha ke umseleku wathetha umazondi ethi naye imvisa kabuhlungu ngoba naye akazanga ngokuzolwa. Akeva kamnandi xa ebona ekhala kangaka ngenxa yakhe. Akazanga ngokuzobaxabanisa, kodwa uzokwandisa umzi wakaXaba. Uzobalinda balungise iingxaki zabo aphinde abuye uXaba, yena uzoba rayithi. Uthe engekagqibi wangena umamiya ethi idecision ayithathayo angayithathi ngoba ebona iinyembezi zakhe, kodwa kusuke entliziyweni. Yena iinyembezi unazo indalo, kubuhlungu kumnandi, yena uyakhala. uXaba ngeke amtshate umazondi. Uthe ezama ukuchaza uba yena uyamthanda uXaba, wathi umamiya ulungile, kodwa uXaba ngeke akutshate. Umazondi uthe ke ngeke aphazanyiswe ziinyembezi zakhe. Umamiya uthe ke uXaba yindoda ebengeke amzise pha if ebefuna ukumthatha. Etsho notsho uba nijole i-6 years engazi, kodwa xa sefuna ukumzeka umzisa kuyo yena akazalwa kwaXaba. Umazondi uthe ke ingaba umamiya ukhathazwa kukuba emazisa na uXaba. Umamiya uthe no, wena awuboni uXaba akasakufuni, ubezokwala. Qha wena ulalelwe yingqondo uDom. Ebengeke ade aqale kuye xa ebeshow ngale nto ayenzayo. Umazondi uthe yena ubona uba uXaba uyamhlonipha, that's why emazisile ngaye, ethi kodwa naye akayiboni loo nto. Uthe ke umamiya makalibale umazondi, if ebecinga uba yena uzomkhupha emtshatweni wakhe makalibale nje. ULinda ubuze umaXaba uba yintoni le yenza umamiya athi wena udlala ngomazondi, wazini? uXaba uthe yonke le nto ayithethayo uthetha ngoba engekho rayithi, kodwa ke uvele ungumntu oneenyembezi, ngumntu okhathazeka kakhulu. Umamiya uthe uXaba akanamntwana ngaphandle, bona banabantwana abayi-3, akakwazi ke ukuzisa umntu onomntwana wakhe. Leyo soze ayenze. Ubuziwe ke uXaba uyayazi nale nto, wathi uyayazi. Nomamiya uyazi. Umamiya uthe hayi bo, ndazi ngoba ndizenzele i-investigation ngoku.
Kuthweke uMamiya ngoba indoda iyayazi yonke lento and akalobolanga efihla. Uthe uMamiya ewe ebengeke afihle vele ngoba esikwakhile kwam noXaba nabantwana bam. Okwakhe inoba basazokwakha baqale maybe eminyakeni eyi-10 or eyi-15 ezayo. Uthe yena uXaba uzomnika isithembu asidingayo, uzomnika eyi-1 engekho umazondi. Uthe uzomvisa uba sinjani isithembu cause uyambona uba le mpilo bemphilisa yona akayithandi. Uzomnika amshiye engenayo nemali yokuthenga i-underwear. uMamiya uthe yena isithembu uyasazi, ukhulele kuso. Yena uthetha ngento ayaziyo. uXaba ke ebeyinkukhu esikwe umlomo. Ebuhlungu into kaXaba noMamiya. uMamiya ukhalile bethunana kakhulu. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, like, bye.